khajani poito khlaini rok sing jisunu yasak mayagulo tamo ong o kokthai kok kathar no toi siranglai tonglai mani tini bo sing hai no hai abono manjui thangnai sing siranglai kya jisunu yasak mayagulo sing tamo ong sing kaiton nogo se katal khe asayo kaiton nogo katal khe asainai borok bo pholani musung thi asayo pholao katal khe asainai bo kaitoni kok bai khe tornan langnai loknan nangnai phiaba jora jora o sing nugo baptismo ongi paimayagulo sing kaitoni kok bo khnaya girja bo thangya hingke sing kaitoni kok bai se torlogya hingke jeng pholao torlok maya ongmani raksawi thangmani nugo aboni bagui sing saiman chungna nango jisunu yasak mayagulo Christian ya kaitoni nogo se katal khe asayo kaitor sini apha ongo phola katharni bisingtwi singbono odhikar bai apha sini apha hunoi ringui mano abon bagui phari sing kaitor nogo katal khe asai mayagulo sing tamo khlaidai abono se sing kaham ke saimana nango puila to sing kaitono surina nangnai aboni yagulo sing kaitoni kok no sawi tongna nangnai bo phayasak jora boni kok bai kupulungoi tongna nangnai tei sing khoroksa no sing kising sing hamjakna ni nangnai tei somsok bai khe kagui tongna nangnai somsok bai gdalai thengya tikhe hakchal khe kharima tongnai tei sing kaitoni kothoma kaham pinani bagui ma basanai kaitoni kothoma gahamni bagui sakki ongui ma basanai pharike sing puila naile no surimani kokno tuinai khoroksa kaiton nogo asainai borok bo tamo khe surinai surimani abo tamo niyom de naki montro sing abono tui wansuk layano samung bijab 2 ni 42 sing nugo borok songhoroni thani sirigma bai thanchangma bai palchalaima bai tei suri sanma bai khe tonglai kha jisuo katal khe asainarokni bagui tamo nang humale sing kaitoni songjak bororokni thanio songhorong thanio sing sirngnani nangnai thak sak torui sijak ringjak hini tongkhele sing kaitoni kokno sawi torlok manglak tei tamo humale sing thanjake ma tongnai tei pal khe hamjak laiui tei suri sanma bai khe ma tongnai hinui kathar elambago singnugo obrok ongkha kaitoni nukungo katal khe asainarokni phlaitai o surimani tamo surimani ongkha ang kaitor bai kok samase sini kaitor ongkha kathang kaitor bo siring tongnai kaitoria bo musungjago bono poito khlainarok bo bai kok satung hunui abon bagui surima ongkha abo kono montroya kono niyom ya ang ani srishtikorta bai anomo thangnaisa bai kok samani se obo bisikse kaham obo bisikse kuthuk kukni halokno phunuk sing tinio kaitor kathang bai khe kok sanani sep kaham mankha ning protidin jora khaja krikha niyom krikha ning je kono jagao kaitor bai kok saimankha obose sini belai khe na kukmani ang kaitor bai kok sayano hingka ke ang kaitor bai kono relation kri himase abon bagui phadi surimani ongkha kaitor bai kok samani sijak tongo Psalms 65 verse 2 lobmung bijab 65:2 o surima khananaisa nini thani se joto bororok phayo oro singnugo kaitor ongkha sini surima khananai kaitor boni thaniu se joto bororok thango hini sao tamne hinba sini kaitor ongkha kok sanai kaitor kok khananai kaitor abon bagui surima ongkha ang kaitor bai kok samase te kaisa singnugo surimani ongkha ang kaiton thanio pura bukha berauri sukmani ha paithago tongnai rok nini soijamni samung nugui kirijago salkadropni simi ningtong thokni rasapmung rasabrio lobmung bijab 62:8 o borok salbrum brumno bono poito khlai tongli nini bukhano bini thani khuklai redi kaitor se sini khatijaknai nokrak oro singnugo salbrum brum sing kaitono poito khlai tongmani ebake bukha bera sugui sini bukha bisingni je tongmano kaiton thanio khuklai rimani khulugui rimani tei kaiton thanio sing kha bera sugui tongmani kaiton thanio kha kra khe tongmani sini bukhano bera oi rimani abo nongkha surimani kaiton thanio prathana khlaimani te kaisa angkake surimani tamongkake ang kaiton thanio subasu sanmani mathai satni
7 simi 8 sandi hake norok mannai naitukdi hake norok nugnai dugar bodi hake norok phiogui rijaknai tamni hinke sannai borok bo mano naitunai borok bo nugo dugar bunai borok bo phiogui rijago oro sing nugo kaiton thanio sing sanmani abongkha kaiton thanio subasu sanmani hinke surimani tamo surimani ongkha ang kaitor bai kok samani surimani ongkha ang kaiton thanio pura bakha bera sugiri mani tei surimani ongkha ang kaiton thanio subasu sanmani sini kaitor ongkha molbrum burni kathang kaitor bo belai khe kathar bo belai khe kubui kaitor tei bo belai khe serious kaitor boni thanio sing jefru suri sano afro sing tamno tui suri nai tamno ba sing boni thani sannai joto se bo saimano jora jora sing kaiton thanio kongrani bagui porikhani bagui sulukmani bagui eba kheba bisama samani bagui bokrok samani bagui je suri nai tamno suri nai sing kaitor sabo kaitor tamo bo mungsa siade kaitor joto saimano sing kaiton thanio tamo khe suri nai phadi khoroksa soi soi ke kaitono sirijak borok soi soi ke a kaitono kirinai borok bahai ke kaitono suri sing Paul ni bisingti khe naileno ipi simani chapter 3 verse 14 ni simi khuk tangai thangano aro sawo hake abuni bagino ang sini subrai Jisu Kristo ni bufani buskango yasku sungo puja to sing kaiton thanio yasku sungmani eba kheba kaitono sing borom rimani tei bono lobmani sini surimao obo puila nangnai obose sini soi soi ke kaitor kubuino surimani bono kiriwi surimani tei bono saimani surimani puila sing kaitono ma lobnai bahai ke lobnai sing runugo sukna hani bai o songsani jotto nokni borok bini thanise tongmung kubui mano o maike sing kaiton lobui mano sukna hani bai songsani jotto borok a kaiton eroni se tongmung kubui sing mano tini o sing kaham wansogui manmani abo kaiton aron manmani sing tini o sumsoni yakni yokmani abo jotto kaiton eroni manmani mathangjakmani abo kaiton eroni manmani obono lobmani obono kaiton lobmani te kaiton bori mani oro sau norok khakrak ongthong hunise kaitor bini asik singsa sani bai bini pholani bisingtui norok no phandithong hunui ang kaitono sano bo sabono suri tong kirima singsa kaitor tei joto saimanai kaitono bo suri ui tongo abono bo kaham keno sawi mano boni suri mawo maturity nugo poito bisik krakhe torlokjak abo nugo bo boni sak kahamni bagai bo income ni bagai aro surimani nugya ebakhe bui rang puisao torthung lokthung ebakhe sungsani manirok notui surimani nugya sakhamirok notui bo surimani nugya boni surimani abo sungsani ya belai kusukni kusugo kotoro soguyo kaitorno saiman sogui surimani se hobo aboni maneno eina je ang aborno surimanya ani sakni bagai income ni bagai borro kahamni bagai surimanya o kokno ang samaya phia basing girjarago thangke nugo sini a kihisa bokrok samani kongrai rok no tui sere sulungmani no tui narsari porikha phasona no tui sesing kaiton thani o surlai tonglai sigo takhum ya thekyang manya punni bagai wakni bagai sing kaiton o surlai tonglai kha aboro bebak no saksai sung suri jangnai se ta suri di hin maya phiaba kisu kisu tongo abo hamsugya sak hamsugya gijao suriya khe ongya abahirokle suri mano tei nogrogo mothani okrarok no ringui suri ui mano suri manya okok samaya phia sini naharmung tamong na nangba sini naharmung pholani tei kusukni kusugo sukna hawo asugui tongnai kaitono se sing suri uba sini suri mabo tebo kotor tebo kusukni ongna nangnai sing tirik tirikhe mature ongna nangnai pholao torna nangnai loknani nangnai naidiba bo suriwo norok kha karagong thung hunise boro Kristo Jisuo sini abai suri mani detong sing
sakni kahamni bagui rang income ni bagile suriwo phiaba ang ani nukhuni borok ani serai khonai rok Kristo khakara gongthong hini sini suri mani detong krui aboni bagui sini thinang belai khano manak mase serai rok Kristo kragungui basaya sungsaro se kragungui basate tongo tei sing nugoro pholani bisingtibo phan manthong hini suri mani saboni bagui suri ba obo bo sakni bagui suriya saboni bagui suri ngake mothani bagui suriwo poito khlanyarokni bagui suriwo obose soi ke kaiton thani suri mani obono suri khangke kaitor kogriwo boni hani bagui je wansuknai bo boni bagui wansuknai hini sao sing puila kaitoni hani bagui wansukangke suri kangke sini je nangmani kaitor singnuri nai sini tamonang osnamnaisa kaitor beba kamke saimano suru nini bagui simiya poito khlayarangno bo kaitori naita riwi bo tongo borok যোগ্যতা অনুসারে বড় ইনকাম রাং পয়সা যত রই দङ নন বরি নাইতা ফিয়াবা সিনি নাংকুকমানি সাননানি আবো তামো হমালে সিং সুরিমানি বিসিংতৈ সাইমানদুকদি তামোखे सिं काइतनो सुरि साननाय फलानि बागै सिमिसे बुइमा थांजाक थुं बुइ पयतो ख्लाइमान थुं ख्रिस्ट बरक तरलक थुं मथा क्रागं थुं आबोनो से काइतर सुरि थुं हनै मुसुंजागो सिंगरो tebo nugo naidi norok poito khlaima bisingtui Kristo noroni bokha bisingo tongphaitung hinibo ang kaitono sano naidi bhaike suri sani tong Kristo noroni bokhao tongphaitung hunui suri sani tongo singbo maikeno ma suri nai sini mothani kobang ma borok Kristo bai kwrwngi tongmanya ebakhe sini bokhao Kristo kurini bagui sing sungsani tomung samung bai godalai tongi mano sini mothani serok kobang ma jaga haksalongi tongi mano sing bumungkhoi suri lai tonglai suri di kaitor obose nayo ning kaitorni bagi wansuk kangke kaitor nini bagi wansuk nai norok hamjakmani bisingtui yarung surui ragrorok thung hunui ang suri sani tongo oro mothani bisingo tei Kristo tongnairokni bisingo bisikse hamjagui tongnan nang obono suri dan nango sing suri laiya aboni bagi mothao hamjaklaimani kwrui nakarlaimani kwrui obono tuise sing kaiton thanio suri sanna nango kaitor musungo pholani bagui pholao torloknani bagui santhung pholao bathai thaitung hunui santhung kaitor omahirongno se naitugo tolao nugo kaitono lobmani kaitono borimani hake kaitoni bebak borok bai baksa norok bo Kristo singno hamjakmani abo bisik se kotor Kristoni hamjakmano orolobo Kristo singno bisikke hamjakha Kristo singno bisikke hamjakha abono phunugui bolobo bisikse kolok ni sawo bisikse kusuk bisikse kuthuk abono kha kra gongui sawi mannai aw bo singno hamjakmani abono norok sawi manthung abono sawi manthugya phano hake kaitoni bebak tomung norni bisingo kuplung ongnai oro singnugo tamuni suri himale kaitoni hamjakmano saimanthung huni sawo te abono saimanthung mayathung kaitoni tomungle sini bisingo kuplung ongnai hini sawo aboni maneno kaitoni tomungno kosolongnani pholao torloknani mechurongnani abose sini naharmung tona nangnai abon bagi phari sing surimar thairogo buini bagui pholani bagui se wansuglaino bui mathangjak thung hamjagi manthung motha kragong thung kaitini samung tangnani bagui se sing surimani bangri wano teisini nangmani a personal a sakni abono sing nogono suri lanyani srenglayano jebo nang kukmani hingake sing girjao thangi suri layano suri manya okok samaya sing tolao nugo sini bisingo tongnai a phan bai sing sanma bara khlaimannai sing wansuma bara suda khlaimannai a kaitor bo motha tuibo Kristo Jisu tuibo piri brum mol brum sing sasang thun amen haino hai kaitono lobmani bai baksa kaitoni borrokni bagi surimani no sing olonogo phari sing botrek surimani bisingti khe sing michurong layano khajani poito khlainarok o surimani kokno tui manjogui thangnai tinio sing surimani kokno tui wansuk laikha tabu kaisa example deui
asuri mani bahai ongnani nang abono sawi ang mathak mani phasing thangnai puila sing kaito no lopnani nangnai kaito sini bagi asik samung khlaimani bo ano songui namani ang haisuge borokno bo mothangmani abon bagi sing kaito no lobui mano bo samung kaham khlaimani sapung sal kolok marimani abono tui sing kaito no lobui mano o bufang wafang tuima tuilang snamaisa singno kaham khlainaisa sini papno khoma khlaina bagi jishuno rohornai ninimung lobjak thun ninimung borijak thun hini sing kaito no suriui mano aboni yagulo sing kaito no hambai marinai aboni yagulo sing kaito thanio nakar sana nangnai sini kwbangma sayarok sini kwbangma tinini salo saya khlaimarokno kaito thanio sing yapari nakar sana nangnai tei aboni yagulo sing kaito no hambai marinai tinini sapung sal kolokmani bagi kathang tonimani bagi kaham kiring tonimani bagi jora kaham ongthun hamya ongthun sing kaito no hambai marinai kaito no hambai ri paimani yagulo sing pholani nangmani kokno tui kaito thani masannai tabuk nomdi ning eba nini nukhung poito ora gyakho inke sing kaito thanio poito kra kungnani kaito ni kok bujiwi mannani aborno masurinai pholao kra gungai basai tongmanani aborno tui masurinai aboni yagulo nini je nangmani nukhung rogo nangkugui tongmani hingkangke kaito thanio yaphari nukhung khajake nukhung thanjake asogoi suri sani mano aboni yagulo paithago hingke jisuni mungbai sano amen hinai o kokno muthagui mano amen ongkha ahai nongthun paithago jisuni mungbai se masannai hingkele sidi suri mani yasak jaglak kaitor norok jotono hamari khlaitun amen phainai salo o suri mani kokno tuino manjoi thangnai kaito norokno hamari khlaiton thun amen